Haleluya. Kakhlayo. Kaham tongbaina. Tini zora kaham manka live fainani asik sal live faimania haifon ang short video rok norong thani wo upload khaklai ro sei norok bless ngi tong honoi ang poito khlayo kaitoro but o zora o hongke srapsa zora manka sabon bagai abagen bukhao kok sai tongo live fai norok bai srapsa zora spend klayane kaitoni kok bai ke tong thok jak mang namle kaito kaham bin khairok ma hamjak ma pai flaya chini kaito belai kaham aboni bagai जों गोथां आबुनि बागै सामं बेबाग जरावनो एरेन्ज जोंगो आबुनि बागै बेलाय खुशी के तंग थगै तंगै मानो सुमसोगो क्लाइ तंगमानि थैमुंगो क्लाइ तंगमानि हालेलुया फियाबा आ थैमुंगो क्रेख्या आ सुमसोगो क्रेख्या Boro tabu ketangga sok paika. Sabni jarai Yesus Kristus ni jarai. Haleluya. Soro elam bakni thaisa thaini kok bai khaba salayan tebo. Tong thok lai. जों elam bakno nugo. Wise people treasure knowledge ni so. Gyan genang. Okay, haikaba soy simung ganang borok haikaba soy wise borok bobono সম্পত্তি হিসাবে না মানে জ্ঞান bo জ্ঞান no haika bo knowledge no bo simung no kaitor mani simung no rang nango chini borok ni lang ma nangyang yeble pheba pai thanai ja abo segui nai manai ja abo khogui manai ja aro abo kurma khunti mano okay phiaba tomuno kaitor mane wisdom kaitor mane gyan ni bishon ko belong ke aute ke segine me ni naroni aboni bagi na apply ke tongai mannai wise people haika godly people kaitor tongnai borok rok bobono khati hen male haika bobono treasure hisabe সম্পত্তি hisabe na hamale kaitoni kok no se kaitoni mani gyan no se amen aboni bagino teke sa tamunai di specially tam nokjagui tong ang thaisingo je bible verse hamani hinga ke bo proverbs chapter 10 verse 14 no ang sawi tongo wise people jara soi simung ganang borok bor gyan kaitor mani wisdom abono se as a সম্পত্তি হিসাবে নাও অবশ্যই সই সম্পত্তি ওকে তেকে সঙ্গে তামো too much talk leads to sin নিসাও गोबां मा तमनो कक साव हंके बा कक साना हामजाक नाय र बर तामो माले सुमसोगो क्लाय निसाव ओके सियान गोनां बरक कक गोबां साया किसिसा साव नांमानो साव तै जराव हंके सिरिं के तंगो Oke, konjo ke kırık ketango. Oke, karen tang pai kya. Aboni bagin ozarawo, taisa thaini okogrok no. Ang bai thang sereng tei norong thani bahaino yafare na muchungo. সম্পত্তি ke baglaya. Rang bai thang bese ganangi man awmangse tamohon male borok ni belai keno tamni sanai busuk siklegi mana khatilai mandai abomang chesta borok ni bagi abono feo jepro soi
kaitor mani wisdom abo kuplongo abo simino jeng bagai manlayo. Haleluya. Gian bagai mano borok rang no baglaya kas khati layo. Sompoti no baglaya khati layo. Teo kaitor mani sompoti hingke tamo abo bagai mano. Okay. Norok disturb ngi tong kana ani laptop ang off khair gana. Extra noise pai tongo. Okay, kanai tong narong no ang awon sungna musungai lorok le bahai khas rangjak da tong thok jak da. Kaitoro tongui khaksangi to de tong. Kaitoro tongui belai khas rangjak da. Kaitoro mani sompoti bini kok abo bai nang belai satisfied da. Hallelujah. Praise the Lord. Ang shutdown clear na do. Nor closing edi Proverbs chapter 10 verse 19 o tam sijak tong. Proverbs chapter 10 verse 19 o tam sijak tong. Belai ke serai ke sejak too much talk leads to sin ni so kok kabang sana musung nai rok hai ka sanai rok bezala klayo hai ka sumso klayo sa kok bai ka sayao klayo am bagay no tabu jengle bo jagawo jengle bo thayo kok kubang sanayo da na soi kaitoni kogo kuplongui tongnayo da. Wise people treasure knowledge. Borok soi rok borok gian ganang rok hai ka wisdom ganang rok borok kaham rok wisdom no se tam khlai sompoti hisabe kuplong khlayo simung no se sompoti hisabe kuplong khlayo wisdom ganang borok rok wisdom no na hamjago but sangsaro keluk tongnai rok ba sangsaro mang hamjagi tongnai rok tamo position rang abono tui belai kheno tamnai abono tui busy ngi tonglai abono tui pailai ngi tonglai barang rang no nangya ni samani ya rang nango nini nango ani nango ani bo nango but abo bai nung better ke tongi manya better ke khushi ke belai hamsa jak ke tong thogui excellent ke apply ke tongna bagui sungsani mung sammani nangya aro kaitoni kok sanango so kaitori mani wisdom no sanango. Hallelujah. Praise the Lord. Aboni bagino kok gabang sanayo yaseng kok kisah sawoi kaitoni kok no kuplung khlainai bodol siseng engthai. Amen. Kok kisah no sadi phiaba bisungo hongke kaitoni kok no kuplung khlaidi. Sangsar koagui thangpainai sangsar kosogui thangpainai sangsar kelogui thangpainai yangkhung haike doloi khibijaknai okay tongroknai bobo kaitoni kok tongroknai sabo soi kaitoni kok no receive khlainai rok a kok sabo Jisu Kristo bono poito khlainai bono bakha baike poito khlai bukhuk bai subrai hini gosinai rok borok simino tongroknai obono kubi kok Hut ni tam mani kokoro nang ningya laibo pai kok sawani kemo borok sanai sadeng aku nungjaga mung sangjagi kok kebang samani selaile sajagi yang mani selaile kaito tam musungja kaito tam lama reka abno saimandi abuni bagai kafradi. Amen. Naidi the words of the godly are a life-giving fountain nisau Nini bisingo tomono kaitoni kok tongo hungke okay te akok jefron nini bukuk tiang khonai borok rokta mungnai langma samanna hinisau. Hallelujah. Praise the Lord. Busi datong
Bini kema borok chukli kok salayo, Yeshi shuri kok salayo, koroksa te koroksa na hamya hanlayo, aromang keleg laijak. Abo bekun profiting ya te bose destroying ni tongo. But jefor keplai kok nin thani painai, matangjak mung kok nin bising te ongkornai, afro se selaijak mung painai. Walai lai kok samani joliwi kok salai mani, koroksa te koroksa nasigi man layang mani, abo ikun dinu solution ereng no ba. Abo ikun dinu selaijak mung pode paino ba. Yeshi shunai bodol yasen, soi keplai kok no sawoi selaijak mung tu painai ab bodol seseng engtai. Haleluya. So gai to ni kok kuplung, matangjak mung kuplung, hamjak thiniu kuplung, aba hai bodol seseng engtai. Borok te koroksa no tolak te klai kok saiman ke saksano sinai engjak layo. Borok te koroksa no Yeshi shuri kok saiman ke sinai engjak layo. Borok mane balai kheno kok egi kok kemo sawoi man ke abo ban saksano keplai engjak layo. That's not a symbol of keplai. Abo keplai ni Maria. Abo saksano butu ahni punok mani mari se. Kok tomuno saw hongke matangjak mung kok no sadi. Kok tomuno saw ke hamjak mani kok no sadi. Kok tomuno saw ke khairok mani kok no sadi. Abo simi se tamung nai nini bai thangbo nang selaijak mung tongnai te khoroksa bahina kok bai selaijak mung phaijingo thangnai. Amen. Hallelujah. Aboni bagino seng serai engthai. Te seng nugo we have happy memories of the godly himself. Kai toron nang tomuno tongo hungke nini memory hekaba nini salbrom se kaise moito narakjak nai jadang nai. Hallelujah. Tini ni salbo moito narakjak nai jadang nai. Khanani salbo moito narakjak nai jadang nai. Teni salbo moito narak nai jadang nai. Tang male nang soi kai to ni koko kuplung te kai to ni musungmau ya pri samani bagai. Hallelujah. Praise the Lord. Tini kema borok o salta phaisi tengani langmau moito khlainya musung leya aba hai ke se complain ru but nini ani langma aba hayeng lak because tangai soi kai to tongmani bagai kai to ni musungmau tongmani bagai. Hallelujah. Moito narak jaknai sal sajaknai sal mangse kai to ro salano bless khlaika. Yes tini bahaino monei ma tongmani kai to ni jare. Watui mano kaito ni jare, satung mano kaito ni jare, samung mano kaito ni jare, kok saima tongmani kaito ni jare, menei ma tongmani kaito ni jare, yak buprai ma tongmani kaito ni jare, bokrok nori ma tongmani kaito ni jare, mesawoi resabi ma tongmani kaito ni jare, tini kengma borok resabna musumpan resabi manya, mesana musumpan mesai manya, kok sana musumpan sai manya, tong ni kok sana musumpan sai manya, menenya musumpan menei manya, belai kena birimana belai ke tekto klaijak, tangai kaisa burden poza tui tongmani bagai kaito suno poza tui hiligui leng prawi mukti khiklai tongthang aboni bagai o sangsara rohorya soi keplai ke tongthang soi bini mungno kusu khlainai aba hai bsa engthang aboni bagai se kaito suno sangsara rohoro tongthogui tongthang khushi ke tongthang alai daka tongthang kaito aboni bagai se rohoro batini borok bigra salaijak sakhamyao bigrang সম্পত্তিও গৃহী বিগ্রাংজাক কক কাহাম সাতিনো গৃহী আরো বিগ্রাংজাক তমং কাহাম গৃহী আবাহায়ো বিগ্রাংজাক ওকে তমং কাহাম গৃহী নাসলে মুঙো তে गोबां मा জাগাও কে বড় মেসেজ জাগি দङ শয়তান খক জাগি দङ শিকক শয়তান কা শিকক জন তেন তেন আমন বানি সরাই সরাই সাও Hognani, Batanani, Sokomonani, Abon be in duty. Abang tin Tibrasa Laipano, Katayman Laya. Tangai Soitan by Kokzagit on Halogo. Kokaham Sana Musumito, Saimania, Tangai, Akaham, Bevan Kogitalang Zaka, Hamia Kuplong Claire Zaka. Okay. Many Butabu Payung Hono, Katayman Laya, no Kunkaisha Hono, no Kaisha Tongiman Laya. Okay, no Kunkaisha, Borok or Hyper Tansaka, my same man Laya. Tangai, Bebak Arion Borok Kokzagitongo. Soitani nahar mong kognani bo khogui tongo nungse sislai yangi tongkhana nungse saimai yangi tongkhana but khogui tongo soitan nahar mong kognani khogjang mano saimai yangi ba taitam khlailai tong okay amo yang thangnai rogo share khlaimani tongo
educated degree genang abahai kerei jorao se bagi salanya siu ha certificate kerei jorao se seng khoroksa te khoroksa nasik layo thang layo phai layo berai layo bagi salayo tunui salayo khatung khajake moni mung baike tongkhor belai kahama nung sak sak tabo educated rengkha PhD holder rengkha officer rengkha bebak no sokpai kya tangai tini ase khag laimani kag laimani katha laya nasle laimani sal laimani nukjagi tong because hoitan khogoi tong utruk truk ni langmani hamjak mung khogoi tong tomung kaham khogoi talangai tono tomun nung soi protection ganang sokpai hangke soi secure jaga sokpai hangke tebo khogjak nai khogmani yaglonor botharnai जेफोर नों थैनाय कमरनाय कमर खामाने गोरैखा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड खासरांजाक नाबले तंथकजाक मांगदा काइतोनि हामारि बरकनो गनां खलायो Sadi ane kaitone hamariana genang seklayo. Proverbs chapter 10 verse 22. Srai sejak. The blessings of the Lord makes a person rich, and he adds no sorrow nisau. With it, kaitone hamari genang klayo. Tomung kahamo genang klayo. Kok thai kaham satino genang klayo. Samung kaham klaitino genang klayo. Haleluya. Bebak area ono genang khlayo. Make kaitor genang khlaimani thayo da nang tongna musung. Haikeba sangsar ni aja soitan khogoi tlangmani position da nang ba tongna musung. Ta khogjak sidi. Kaitor suna nasle lainani bagai o sangsara rohoria. Nang sangsarono tongo hungke nasle nai. Nung sengsaran tongo hongke zoli nai, nung sengsaran tongko hongke kethalai mungni ni bisingo nukjak lak, but tomong no soi kai toro tongo hongke hamjak mung kuplong nai ni langmawo, tong thok mung kuplong nai ni langmawo, satisfaction kuplong nai ni langmawo, kethalai mung kuplong nai, te beba kono gothok lai mung nukjak nai, tangai nukhung kaisa ni borok, kuno dino, walai suklai ingya, nasle laya. Kai toro sengno khung kaisa se nengja sek phano angba o bongsoni se angba o jati se nei tongni thai kaisa ni aroni phayo seng a thai bobo hongke kaitor se borok muni sono sengnai bo kaitor sengsano snamnai bo kaitor seng boroni phaingke kaitor na aroni no phayo nengja sek phano bini jati buini jati angoma hai bosong angoma hai henei nengja sek phano category khagai tongdi but kaisa thai ni seng phayo a thai bomo hongka bo ka kaitor. Haleluya. Praise the Lord. Abuni bagin o kaito no nono belaikir genang khlanya musung jago tomung kahamo. Okay. Kokthai kaham satiniwo sak kahamo. Okay, nini nangma rogo bebahagono nono genang khlanya musung jago. Phema malik genang khlanya musung jagmo borok tongna musung jagya. Sengsani genang no mang kafrai tongnayo. Elam bagal sawo kaito ni hani bagis wansu gradi. Mini tamunang bebagno rojaknai. But borok rok ani hani bagi sang wanso granai henei nijini bagi se puila yapri shalayo puila nono rohonai nono snamnai okay nono kethang tonnai kaitor bini bagi neng yapri shagari bini mungno kuchu khlaigradi bini mungno sagradi bini nukhungo tongradi bono sundari tongradi bono asagradi naidi bonini nangmarokno supungiro dire riya neng snamjak tutui se sak sak ni bagai hai neng arrange khlanya nai tongo sak sak ni bagai neng kafrawi tongo senamnai sano borom rena sigradi senamnai sano hambai rena sigradi senamnai sano borom rena ni hambai rena ni bini thaniwa asana sigradi naidi bonni ni nangmano sopongi re dire riya. Haleluya. Kaito kaham bini khairok ma hamjak ma paiflaya naidi Tini khushi ke tongai maya borok baksa baksa ni langmao nogo tei kok salai ke saimano tongai se sukuri kya ni sau
Boros tay tong sinai hini sau. Sawi bo satisfaction kerja, tongui bo suk kerja, homnino zala pura, homnino tension, homnino kiru, ne aba haimang komplain borok ni. Samu mungsa saksa keba, oma obo sugar bari naisi, oma hi omo sasi ringke, oma omo pressure bari naisi, hi omo sasi ringke bo, omo bad bari naisi, hi omo sasi ringke, hi omo yang uric acid bari naisi. Tamu nengba, haino zekini kini hamya mai mangna kesengui tongsi. Kaitole hamari klanya bagi se nono senamo seng sajak mesangjak alai daka tona bagi senamo nini lang maka tamas komplain memang kuplong engkaba malik kaitor tongo answer kaitor tongo solution kaitor tongo bahai ke as komplain mang kuplong khani lang mawo tam komplain box dan neng ba komplain mang homoni na tijak Tamong ke kulumpu, tamong ke kongrai pu, tamong ke pusuya pu, tamong ke samung saya pu, tamong ke tension pu, tamong ke omahai pu, tamong ke hai pu, omok pu, homonino mungsa similia, hazar problem tu neng logi guri tongo. A problem ni kai tono free klai ka neng saimia diba. Nini bagai Yesus Kristus no rohor ka kai to neng saimia diba. Nini bagai Yesus Kristus tipe ka neng saimia diba. Nono genang klanya bagai bokering pai ka neng saimia diba. Saimia ke sisidi. Neng bigirana tu tian songjagi tongo a bigirana genang khanya bagai Yesus Kristus already no kaito ni busapano rangsang ni noga asai mano bo diamond ni noga asai phai mano goai noga asai phakya tangai nono ana genang khlainya ni bagai bemar ni neng kirjagi tongo 2021 bosor ni selai sekang no Yesus ni bahan sekak zaka buzaka belab bahan kagmani bai nini ani hamya hamri zaka gerikha bemar already hamri zakse Tangi tong khosla ke tapano ni nai neng goda go shikaba jisuni ke sabai ang hamka ni nek sada sakaba ni bukuk bai neng amna bishas da khlaiba neng mono poito da khlaiba sayang kha bok khlai sa jang marang tong ni saya na kare rezaka ka hama basa phaisidi ni sumsok kerikha Thimung kerja ketang kategori orang sampai kya, tabo ak ketang nong gosina sanaya, ak kethiyo na kethiyo sendiri thana na yongke, sabotai nong bansi di mana. Abu ni bagian ok kisah zorawo, khabasara na musuha, tongthok di, khasrang di. Mogna ni bagai, kapna ni bagai, tension na ni bagai kaitu semua salam ya, tongthok na ni, hatung khazake bini mung kusuk klai na ni, bini kok. Akok bayi kuplung ngai, akok no salanya ni, apa ni bagai sebosong seramu. Malik ni musung mau tongke, alai dia ketongai manai. Sengsa ni musung mau tangke, belai tiak to ketongai, homoni ni kasih tian sonongai ni lang mau. Haki angasuk zora kebang nana tanglang, just serapsa. Kai to ni koko encourage sung layan, kabasa layan ni siang paimani laipo, just casually paimani, ang tabogan ni fal nogo tongo, okay. Hat tong thokjak nablay. Tamok di, thimung ni bagai kerja. Tamok di, bigiran ni bagai kerja. Tawana di, kebo nono tei sokomori manliya. Nengkai tu nukuni borokon ka. Yesus Kristus thimani bai, bini bahan sekak jak mani bai, kethinyu mesani keplain basa mani bai. Neng ang soikai tu nukuni borokon ka. Oke, just go shina simise. Sadi, subrai ang nono poito klayo bukabai. Neng nani subrai, Yesus neng nani subrai. Goshidi, just enough. Tapi sadi, nini kesabai ni hamnya hamka. Neng bigrang mai bang genang ka. Neng mai tansang yang borok ketalang ka. That's enough. Goshidi. Shiko krita goshidi, bemar nita goshidi. Sugya nita goshidi, manya nita goshidi. Je nanya na goshu, nang mana ke goshila ya borok. Tabung nini ani buku kotam goshijak nai. Jisu ni kesabai hamka. Jisu mai tansang yang borok ketalang ka. Jisu kering pembe genang ka. Obos goshijak nai. Bigra, sugya, sia, bekar, abuya, abon mang borok goshi tongo yo, abon baga aron kelai tongo, aron yogoi faisi di, tamu goshi na nang, tamu nir bukuk tiong kona nang saiman sidi, amen. Pada palka kaitan hambar lain. Thank you Lord for your love and grace. Neng kahama fa, neni kairok ma, hamzak ma, pai flaya, neni kok thai je sajak ma ni thai sa thai ni, obo Lord is a busli hake, sarjak ka Lord, kenanai rok ni sakao, afa neng buzi mungrodi. Hake abuzi mungbai bini langma selajak sinai. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Afa serapsa je live of paimani okok thai je sajapani bisingtei. Afa
Belai kena nini mungti besung sasaka lob jagai dong. Te bir jagai dong lo. Hambai apa kenanai rokno nung bujuri ton mani bagai. Thank you Lord. Te borong ni sakani bebak beman nung nakar hamri reka saya keri klai reka nung hamri reka hamsuka mungsapa no hamya keri kya. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Apa hambai nung hamzago apa. Nung sana kibia yakaya. O shakarata talari maste kiri. Apa nin pika tanang sarsawi roje kanai tanai ron sakao. Hallelujah. Thank you Lord. Nung sa samung klai ni lo. Nung ngalam baga sao. Ang no nini ngi soba klai tong. Yes. Ang poito klai nang ani baga soba klai tong. Je kanai tong nai o takuk te bukuk song baga nung soba klai tong. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you Lord. Okay, belai kena hambai. Asal mensiteng. Koinai norokno norokte ba kai toni kogo develop namu sungu ton namu sungke the body of Christ na isini WhatsApp group tongo okay nemu join rimano haketa mungai teu kai tor ton nai kai toni ko kuplung nai kai toni ko kuplung nai rok tamung poito kebang ongo poito kebang nai rok tamung kai tor ni mong te bo sung sasango te kebang mo wana ma sing sa samung ni ani bising te nai. Hallelujah. So pwede. Ang bagay norok WhatsApp group, the body of Christ norok join namu sungke. WhatsApp number ani 9774518979. 9774518979. Just bomong say text clarity ang join clarity.